Nai tong nai takuk tei buhuk sungna lam suku ang cenja ti prasa kamera tongo James ti prasa sing tini phaiso bajak mongkha Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khobjak mo athai bari hino o athai bari o khanani je tongtok tining bisi ketal no yasak sunana bagai tining kha 20 salmari tino o 20 salmari o jeng nukha ro tini kabangma yang Biabra te yang yagra roko kabangma phanok rok already halai tongo o tiring bisi ketal no ribai je chamung ni ter o ter already tini changri jaka khanang kai bisi ketal no yasak sunan bagino ge tini oro chung khangi nelean phadi yang yak yagra roko tam tamo item rok tini halai tong te chanai roko bono bisi thokjak te bobo tam tam item khlaijak asing te sungi nelean biang biang ni bono subai Ketal kifin khakya tini nishalo mare kiching tong tholai na tini nishalo bisi ketal kifin khakya tini nishalo mare kiching tong tholai na tini nishalo ting khakya jotur samai ting khakya jotur samai aina hai nong no lam sugo jeng tini phaiso phaijak mongkha Ramchandra Ghat constituency bising khobjak chotso chotris tiring no lam sunok bagi tining kha 20 salmari December tini nugi mak nor ani yaksi yagra bokra cheng kuru chungma ke chungbi kan nor nugi mak nani yaksi te yagra o hari chung khangne lene nong no phunogana yang yagra te jabra bokha go biang biang ni borok o chamung ni tero biang biang ni borok tamo tamo tui phal pai ka te chari te ka hari chung nai ne le hai bai di takuro hai bai di bukuro hai bai di takuro hai bai di bukuro akan sabi tolai na khanani je tiring o yasak sunai o stage sagani bus sagao nor nuki ma khanani uklo kobang obor khanani bagi tiar ngai tongo mosanai rok te resamai rok uborok kane uklo gorum tongo engkai khananok sinai hamba ini asai maha oge maya nono kibi maya nono nai tongai rong jotono hambai hai tong phaisa paikya tining khoro chamung ni ter o chamung ni tero nugi ma khanan bus kango kabang ma item ni oro samjak tam tam tukha just ni ne bukuk nor biang ni Ramchandra Ghat botoli local no tam tam tukha sing kini item ngai ngo itu momo awan baki awan phai tokri rujak wahan mojeng ngata awan tokrang istik asi daga phalung ngai aluk mojeng mo hai pongta ngate ta ro ku ta sen bukul sigi khai nor sing biar kai mani wan phung ga miar ni wan phung sing ai le jamani ngati ni pai kata tam nukuro tam bisni sa nukurok tabu hamjak man tek mo bisu hamjak ko te sini tengjak dalai sambai jeng naimangka yang dogo tangnai tebo kabangma haksal ni borok kanan borok salpayo persengi ne ai sobai kate krungsa jago no nugi manthana oro potong ke samkrak tam nai mono tok chicken halangi tongu are singe ne gina bo tin takupno bo tongoro tin bus kangano tambagi mo ke nung tino horo ko yaru prani tini hingkai kaisa tini o athai bari kami o tiring norogai pula je tini ni dino food festival khlaijaka ga food festival norogai no sang tini bania dugan chamung ke tukha ga atu thani o jeng sini mo je rengmani thimani no tui phaika ga grill chicken ga bono sabaya chicken bohino ga bono tui jeng tini oro
konuka tai phal dong desi tau ke na mo hingkai desia poultry stock mo agi rogo nung biang rogo mo ke agi rogo hingkai sini triprao khai tak jora nugya ko tai pa phalya ko ang mo tini no or phaino machine open khlai payo hingkai sering phaima hingkai jeng agi kerala wa thau khlai phajak restaurant so Arabian food ni joto aro item rongo alfam shawarma sabaya bang barbecue tandoori amro joto ndung ro makai hingkai pano thungoro mo simino kunung mano tangi ni kubuni mani hingkai timan kama abo hingkai sini bororok asik payarok thangu amon bagai je solimani abono no pula kono paja busu jati borok sar sabai ke paye paine tongo saja kha motamoti paja kha amai joto paine dong no bo mo ki asta de paye chari sung mo asta hingga asta bodogo ngat hap ada sangka ka ada borinai na quarter sangka quarter borinai amti haja tis kaisa sangka tis kaisa borinai mo hingkai jeng top betang kupuro hingkai 2 kg 300 gram 200 gram opti haikao hingga abono puyo ya kono hingkai besekat jeng amkai sonya jaga kaisa na pali phala hingkai jeng mo tabu koro hingkai 600 600 kaisa tok mas hingkai 600 kai jeng phalo hingkai baire orogo hai hingkai o progentic chicken dog packet mangka hingkai abo bok already sesani ojon 1 kg 300 gram 100 gram antini ojon dok hingkai abo rok hingkai borok kai supply ya hingkai red pom rok mano hingkai amo jeng tok rok kai kita dam pom ko phalma kamo hingkai sinoro to jengati ya tok sai timaya abo te haja ngabon bagai jeng ore dok kai ma phalo tam tamori aro fulmani ang to nukha thogro kisa kusari tongka na boki aro bufam de ko na titam tam oro fulmani hingkai hokai singria hingkai mosla rok tongo oro je chicken grill chicken ni mosla tongo oro kuno effect rei jengmo gas banya halango tai hogrok kai to use kaya mosla kai abo je tongmani amno no sapolo akmi khai jeng halangi phalo oro kuno mosla effect nei jat ati rok jeng use paya yang ni jeng hingkai thagur kamini hingkai o area ni noklayo hari keluarga na o thagur kami tongo jengaron gai khana rogo mo ke far phal na khana bo tongnai norok je tv mo channel no nai tongai rok no paisa pimano ngai manai khana bo available hongni tin manai abo haikai jeng rewi tongnai ani mongkai dipongkar deborma abo hainyo singka para singka bele hambai ro nugi makna cha phai bai di bele thoknai nageno khang bosai jono tin hambai hai bai di bukuro akan sabe sunolaina tang cha kha ini ni o chamung tiaro are sungi nangena tam tam tinto kabang nukha takuk nung boroni Angkai bermajani, harap pon na bermajani harus pun, an mungkin topon. agi ro halabo phalno ko Ani falak terkere ang mau ke, hatar hasil tu sini cuma ni, Kerala wa. etai tam tam khai kan Orang ini kayak burger, kayak sandwich, kayak spring roll, samosa, tai chicken bruise rock. Asal naka, enggak. public ko je lupuro ko bisi thogak Hokjang mana enggak tahu burger tu, dah bol, dah kan hogohin tahu, dah kan hogohin tahu tak. bo jorop ni khana Ini yang di bawah sini, family apa na, dah tak ikan tiklai malah kena kaca bok, lainnya hanya tiklai tu. bisur ko je Ini ya boleh saya mah aku bisa rupai jaka. Hal mereka tu motor halka, tapi nak bisa orang kawan saja. Kita saja ya tu. kana bo phale to Kena hal lain. tini te tiri jora ro salaya cinta ko sungi nai kubang moro chamuro ko no mang khana takuk biang ni ang Tegurian beri kamri paragan lokal tam tam ko kono atau buai flip kalau awan bang kalau wahan mosdek wahan saksak kursi vlog satu pondok tipin dok lupuro tam tam bisi kai ini tuh
টিফিন চাও আমার বাকি পাইও তাই ওয়াহান চাও যার পাই Oke, busuk bang, apa kah? তিনি তো বেশি ভালো মাই এখন তো 4-5 হাজার Kena emang kah? Kena berapa lama? এরাও ভালো হয় Oh, boleh hambai. Tangai nareng nacha চিনি দোকানো Takut ni bumong. Ane bumung ke pohon jabul mah. Ang extra ni sodar ni si. Ni sodar extra. Tamo, sini orang tamo na. Ini Ero na tamo. sini ang tuka, sini lagi ni tibra sarung ta. Traditional food, satang, ke sakai, mau sakai, bangke mutawang bangai, mau tonggo, bang wahan pengzak, ni wahan pengzak, mau butok, arui, ke omong kawan pati, no. Obong kawan seberang. Kadang obong ke yang sakit sama nih aji gue sini borok yang tapla untuk tapla besarnya itu bang kita semua obong ini tapla tuh tapla besar nggak tak Oh, bisa pajak ini. ini satang pajak abon koreng ke sekarang pajak ke wasung bo pajak ha enggak ikut merok tak berapa kita setiap time jangan pajak ini to pas din ba falsa kanane asu bisa pajak liya tamu ti falka Kena aku betul sama. kana to falmane ke bo kana angka je tiring ni din apa parliament sal enggak kana ke falmana ni hak kota Ini kami aku juga ada semua itu pano. fal tonya ang to ini polisi tongo polisi padro ke ang kom tei sini traditional food dong ke sini di oil sara top sara mani dong ke sung sa namu sungta kata hatin boro rok pakai ke sungta namu sungo ke sini tibra sara ko okon di kita ya kare sung hokom sini busang bagai kaham ngajat oba hai mani sung sana ni nangu ya ba bagai sini busang bo healthy tong na bagai gam bagai sung joton kuno go hok rasa tasa di hokom sung बेफोरखौ ना मानि खायो तो जागा पन जों तीन नगो दुकान खांके थक सारा न खायो जों बिसोर बाक सिनारो थक बिसि गरै बाहाय खायो Gua kalau syukur itu. जों आं दे डिग्री कलेज पाइका ताकले पायो शिरिषि तिनि चिनिति पुरा सानि बिसिले 1434 tiring no lam chana bagai. Khanani hai salno na chunglai jak oro tini je phane rok selfie rok na haman oro no nugi makna selfie na hana bagai no already fly rijak bele nai thotok nugi makna norok hari bisingo thangni len nugi makna norok oro tiring 1434 Tripura era Ramchandra Ghat Khwai constituency ni bising khobjak jotono saimano mo state level no himano taklaini o je 1430 ting bale na tokai samjak no nugi makna ro table te chair rongo selfie guna bagai tini samoi rijak hambai Tini nishalo mare kiching tong thong lai na Tini nishalo Bisi ketal kipil faika Tini nishalo Mare kicing tong tong tokai cari tongo tini no samung kero tini takut song mulai kesang no nugi makna ro tamnai je wasung bai mui rok pengjak te awan rok tongo te awan bangge te koder potonggo tam kai yang rote kabang ma tongo hari chung thangin nela yang ro tam tong yang ro no nugi makna yang mo blai na to kai park age khaijak nugi makna aku ti sopayo nah nanti baksa orang rogo kabang ma sar logo bonukha non nuki makna tini yang rogo blai na ketok yang rogo nuki makna norok blai na ketok tam nai orang rogo baksa salai tongo aon dok o te kuno on korang nang ya ga yang rogo tong nuki makna hambai tangna puro hapai jadi Hai bai di bukuro Hai bai di takuro Hai bai di bukuro Atan sape sentong laina Tam pai nuki sini tong nuki sini Bon nuki sini mak ya samung to kaham nang ya Tang cakha
nai tongnai rokno jotongno hambai hai sing tek hek krungsa jagao krungsa thayo phaikya chini takukno sini ne takukno tini tam tam o chamung tero tam item khai Ani oro to momo mannai, spiral potato spiral mannai, te amon logole chicken wings tongo tita. kai busur phali ko hatin dab jara to Tabuk to cengdrop ba asup to ingya ko, tobe motamoti khakayo khanaro ko to bangnai no hone. kai agi ko boro rimani ne hai phalno to O phalro no komulongo tongo, agot tolo tongo, ade tange komulong mela rogo bori jak. kai lukurok bo bisa mane nai to Lukurok to ketal mana na itu go, kai u de potato spiral hini tong mane kiting kai mo khaja, amo kai te boborok nai thokjago, sa kai bo sa thokjago amata. boro sreng phaikan mo Amo kai to YouTube rogo bonugo, ingka ka aro nugui bo mo kata. kai khanaro go busur phalmo man to Khana kai to expectation ko bang mana to tamang ingka ba online thangnai ba. busur rok ne kai khito ni mane khana to boro ko na hedo Stock kai to kusu masangrok khana narjak. ni bung jet Ani bongkar aja de perlu. ambai cheng nugui maka khnai maka cheng takung bising tei khanaro go ang bo khak layo oror khuluk ni hai man to belai chanai rok belai khokjago belai khokjana ne Oh ma. ambai tipra tharong ni sisitin simini je dor mono tuyo kabang ma tini tipra tharok ni motai khlai mong je oror go nor mari rukna podre pod oro nugui mangka boni rok te boni rok paratam te podre pod tongoro no nugui mangkhana je wathop rok nongrok rok bura tharok baka rok samjak kabang nugui mangkhana rok de lampra wathop Bhadrakali Sangroma de lampra wathop tebo kabangma mutai atai chini jati prasarok sisitin simiri phemani bebak no tongoro motam nai mai kotol chama ni moje chini baksa dabuni o jugong kai pogi thamai kana dabun jorani bororok chini je tiprasarok chere rok ngo pogi thamai kana ika morok orotep tongo nakri kaima te mamita rima te burasa khuja te burasa rotongo nukusu naisa te lama bumani rok norok nugi mangkhana mongkha chini tamnai je kami rogo je chini tiprasaroni srisitini simini je sexual constitution naikhan ka chim saimana je chini para buma lama bumani mo bari thangmiya phatam borok dakhoro bukhoro da phota chini srisitini ageni hukumu mukumu
tini oro phuruk jaka je o chamung ni tero no nugi mang ha podre pot ang sak se pogoi tongmani tini kwbang ma oro phunuk woi ang sak bo muitu mangkha je chini tipra sarok ni bese krak tongmani mo haino chini kami rok tipra haste rok mai ke boundary ri tong ta khuro bukhro ono meaning tong mo baksa jini political khaine rok bujia mote para bumani o je lama bumani baksa bujia chin bor rok political leader khaine rok mo je para bumani je chini hano khaitun nani abo hai kerang tong tipra sarong thani ya baksa borok bujia hambai nai tong nai takut tebing no hai lam tugo sing ke hai so bai ka no nugi makna tipra sarok ni siri siti ne je mukmo tini or tam tong ya suni ne ne nukka kabang ma ro angsino bogi tomai tam tam ro buku ko tam tam mari no ke ro nugi tomai tam oro to jeng je agini je mukmo manirok koni khai ko morong ta je kho ke hatrai moko to baka kama kho to agini hoten tong mo chuak bote khene afre chakmara kara akolo kara kunduru koi besele mo panta ge moko sokrang ke moko choro ge agini toni ma mana chis no to ni khata ngate mo khai to hani chati mo khai chati ton man ge mo khai chati thapona hinta ge ko dabarok ngai chung tabuk khapa banya awan pati bo khai tongo khapa bai noro khar khau tini oro awan pati simi phalo chung ngasa ri ro mo ri kha chung mo kaisa ngo khanya boi se toni bo nai thongna ni bagita sajongna ni bagi exhibition mela se hinga ba mo moni gumo ni se sari ke be yang khaji gana wa mo kha to agi ni dina mutu jagari dawo mon ma khuturo gam khai langa mo se khara hinja go mo khai romo mo khai do sam arpore mo khai topong hinu mono age mu kitno data or jaga wa arpore mo khai kum kholmani mo khai to tala kanatai engkai mo ga aro mani dula mo khai masang agin dina to talawa mangsi thulayo erpore osakawa berai dubo bisnata ngam ke sung phunu kata mo khai o agi khok bai hinu mono o mane sitra kima tau ka plastic bai khibai bela agin dina ka mate khibo te mo kha khonti tabu ke sabolung bai ka mo khai dula mo khapon na kembali ke kola khapa ga hani putunga o khor sukmani mo khai to rikari mo khagi ni fulni risarok engkai iko fulbai lubai tangmani ri terak ro kai ko sumorong nar khata maka sumoi mo khai wakum mo khai to rang betang rok mo khai chandrahar hinu mono khai apre mo khai surang mo khai tuiseng langa hinja go mo mo tui khok mani langa ta ga mo chikon ka chung hanyat kaisa jani kata mo ga mo khai to jingra langa hinu mono khai ga mo khai to yago kan mani mo